Ma certo, ma siamo contenti stasera, ma siamo contenti stasera di mangiare la nostra papona Non è buona la pappa, la pappa, ma la pappa, ma sicuro, che buona pappa, dipinto grande, grande, grande io Guarda mamma come sono contento, eh sì, sicuro, ma è un mangione, deve diventare grande, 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 grande Sì, ma certo, mamma mia, ma che buona città, che hai figlio, va Sì, ma certo, ma che mi sorride, che bella tua mamma, te? Mamma mia, manco il tempo di bruciare il cucchiaio, mi dà, manco il tempo di mettergli i cucchiai, così Mamma mia, te è divenuta, è divenuta orgogliosa, mi dì